Wéh, dini lo mana né? Bagaimana? Tapi inguh né, Wo. Jani ada céwék telu, Wo. Ané cén kadén tolakin, ané cén kadén nyakin. Wih, sombong né. Ngomong-ngomong, éngkén yasan anak bagus tuh. Cara ci. Ada céwék telu. Onya ngalih ci. Biasa kan ya. Agak bingung tawang. Kenapa kadén terus tolak céwék? Sepéda apa kadén? Yén sepéda tolak kan énggal ke tujuan. Jani tolak céwék apa tujuané? Aduh. Ada tujuané, cek sarang sotong anggon gantung ibuné, Wo. Keras jiwané. Kéné carané, Wo. Jani jeg ganti adan déwané, jeg rejeki adanin. Men? Suud madan déwa. Kok bisa? Kan céwék tuh sing ada nolak rejeki. Oh, saja. Ya, oh, Mang. Raga mulih ya né. Nganti adan rejeki adan ibu ya. Oh, benar tuh. Nah, kenapa? Nah. Eh, cak sih. Wéh, benar besik, masa. Dadeng, Wo. Orang gila, orang gila. Ngéné lah anak itu. Ada buduh-buduh anak nih, Pak. Aku di mana? Déwa ija lakuna, buin ilang ah. Sing tawang raga nak tolak céwék masih. Ada pang satus tolak céwék. Sing maan punyan sotong, kangguang punyan coklat. Ibu, aku gak itu. Hah? Oh no. Aduh, mih, kondén mati menepa sétan ya. Uangku di mana? Mana uangku? Mana uangku? Uangku di mana? Mana uangku?